fari. Aijja añára saiyum de noya nelaide fañs kelasor English textbookor bútore fori aite aite añára page number 68 or mazé ai foóñssi, añára ibáre de asé saiyum. 5 8 tulite foijjum mane, read about the outdoor places around the Turza Dreams Town. Draw them on the map using the given symbol. Read mane foijjum, about mane babote, the outdoor places, bairor zagar babote foijjum. Ei hísabe read mane foijjum, about mane babote, the outdoor mane bair kulor zagar babote, places mane zaga, bair kulor zagar babote foijjum. Around the Turza, Turzar atarafot mane asé ze zaga inor babote añára foijjum hoddone. Ar dreams, ibáre sopponor thonor babote, buijjó né? Draw mane inore aikkúm, them, inore añki bade, on the map, map or mazé añki bade. Using, estemal goijjum, the given symbol, tolottu diya ragiyé de kessú symbol ókkol, alamot ókkol, in loi de asé añára ki goijjum, aikkúm. Tóile añára agottú in foriyum, baade map iyanor uzu ekku lamiyum, buijjó né? Outdoor places around the Turza, around the, diyé de né. Añára age guñça fori félai né naki ekkana ekkana foijjum, ei hísabe guñça fori félai. Outdoor place around ta ei, ibáre ki foribo? Ta ya ei, ta ya ei. Iyanore ta ya ei foriyo né, Borma teng loi foille. In Borma ekkán nam de tala, ta ya ei hobo né. Outdoor place around ta ya ei, ei hoiye de né. Bair kulor zaga atarafor, ta ya ei hoódde iyanor atarafor zagar babote añára foijjum. The name of my dream, nam óilde añár sopponor thon. The name of, esaya, the name of my dream towns is ta ya ei. Añí foijjum de añár sopponor ta ya ei thonor babote. There is a calm and a shallow lake near my town. Añárar eçe asé, hon sadiya. Mane, shallow, eçe asé, calm de, shallow asé, near de my town, añár thonor atarafot mazé. Ei hísabe añárattú iyantu duwá word ore buza forer. Toi añára iyantun calm zibá naki asé ibáre, iyantun nezam gora iyano hoó za. Mane, eçe ekkán kanun asé, dostuk asé, iyano hoó za. Mane, añára amattú rule hoi belai besaiya, buijjó né? Yar fore dere, iyan mazé ekkán shallow ekkán asé de, shallow mane ore hañsuri fai gora no zade, hañsuri fara no zade, hettor ekkán zaga. Mane, asól hal ekkán doriya. Iyan dore de asé hañsuri fara no zaibo. Añárar hotar mazé hoó forer de gile. Mesal, iyan dore heba fuguri añáttu hoó forer, buijjó né? Tóile añára zibá naki calm hoi fariya, añára guri guri, guri guri, guri guri eno hoi fari. Hono ekkán zagar mazé, mane, añára dhoilla mikká manúic dóro né, rastat mazé, zaga sára, oton sára, endilla manúic hoó za. Toi in ek ek zagar mazé ek ek dhoilla mani hoibo né, lake of near, honnor dhake bole, lake of my town. Ei hísabe itarar lake uggwá foóir asé de, foóir ibá añárar thonor hañsar mazé. Ze foóir uggwár mazé naki manúic ókkolor nezam torika diya asé, híba hañsuri tai gora no za. Ebala buzít faijjí né? Ibá añár thonor mazé. It is, ibá óilde the south east. South mane añára agottú south edde west buza foribo né, WEST, west buza foribo. Ei hísabe south óile hon dhak age, iyanore buza no forer. Doin dhak, mane east óile hon dhak buza forer age, west óile añára fosim dhak. Ei hísabe doin edde fosimor kuna loiyore, of my town, añár thonor doin edde fosimor kuna loiyore. Honnúa endilla óile gile lake zibá naki asé ibá. We can go, añára zait fari. Swimming, añsuri ballá, there, eçe añsuri ballá, héçe añára zait fari. Tar mane iyan ekkán bodda doriya dóron, endilla mikká eriya, foóir hoddé tigili ba bodda doriya, talla buijjó né? There is a high, eçe de asé beci high and rocky mountain. High de asé hindilla fattoror ki ókkol asé, fahár ókkol asé, fattor, fattor, dóla dóla fattor asé, zinore rock buli hoó ibáre kintun. ROCKY, rocky diye, mountain diye de né, fattoror fahár asé. On the north east, north mane añárattú north hoóde hon dhak hottú buza foribo, south, north age in buza foribo, east in buza foribo. North óile uttor dhaikka mikká, uttor edde ar fosimor kuna loiyore. Ki asé? Fattoror fahár asé. Of my town, añár thonor mazé. We can go, añára zait faijjum. Hiding, lukai tákibálla, there, eçe. Añára héçe zai faijjum, zaiyum lukai tákibálla. Mane, there is a green, eçe uggwá isle and gravy park, eçe uggwá isle de asé, ki asé? Park asé, park hoile buzó de no né? Acá gorí park hoile buzó, ar no buzó de endilla manúic to nai park mani. Iyan Rohingya hotá to hoile park hoile lamattó, no lamattó, imeri buijjó né? Yar fore zaiyóre to the south east. Íba bóle hoikká south hoóde honda tuáñra hoilé hoiyé añí uttor edde, east mani honda sa foribo motto, east mani fuk dhak, uttor edde fuk dhak of my town, añáro town or uttor edde ar fuk dhakottún ki asé de híndilla óile green, háil uggúa, grassy, cúndor lage de híndilla mikká mikká asé, park asé, edilla hoilé hono buijjó né? Of my town, añár town or mazé. It is a big and beautiful park. Íba óilde bicí bodda ar bicí cúndoijja uggúa park. We can go, añára zaiyum, sunsetting there. Añára héçe zaiyum, añára ibáre bozone signal foriya, signal indila no, buijjó né? Sunsetting there. Añára héçe zaiyum, boibolla, sóbi maribolla, saibolla, añára sakai hano zaiyum, masali seppiyon tui indila gori buziya. Sunsetting mani kintu alada mani asé. Mani ki? Ibáre sightseeing mani ore añára ekbar huk buzit farira, zate añárattún muckil no gori ore, ek side ottu gori ore. Endilla añára mani buzit farir, kintu kitab wala añárare zebab hoiye, heba fototi añárattú hono uggúa word or mani buza foribo de gele deeply buza foribo. Mane, hísabe hítara zaga yían zaibo, hoddé añára endilla gori mani tulli onto ne. A narrow, eçe uggúa siyon mikká hoile hona, buijjó né? Clean street, ar uggúa ki asé? Rasta asé. Run, ar duñra za. From the mountain, murattún duñri aza, into the lake, hoçé? Murattú duñri ore aza de hoçé? Lake or mazé, kuar mazé, dhepar mazé, otoba fuur or mazé aza. Many people go, bicí manúic ókkol za, fishing, mas saibolla, there, eçe. There is a thick and shady forest. Héçe fatol fatol edde gono gono bicí zongol ókkol asé. To the north east. North hoile hon dhakottu hoiyé añí onorare yar age hoiyí de. Uttor dhakottún, east hoile hon dhakottu hoiyí, uttor edde fuk dhakottún. Of my town, añár town or. We can go, añára zait fari, camping there, añára uggúa camping goribolla héçe zait fari, endilla hoiyé de. Eddur jinis buzai táikki, añí onorare abar buzaile ekটু lamba óibo, tale uggúa uggúa mani buzai dile buza no foribó. Hísabe añára north hoile hon dhakottu hoiyí, north hoile igo uttor dhaka. Mane igo hoile south mane hon dhakottu hoiyí añára north edde south, iba óilde doin dhak. South mane hon dhak? Doin dhak. Hísabe bel uçé de ikkáre ki hoó? Bel zikkáttú, ikkáttú east. Bel gole de ikkáre hoó de west. WEXT. Ibáre hoó de EASE. ST, mane? Tóile añára inore double double gori kuna kuna diye dire, borak gori diye dire, buijjó né? Inore hono ure. Hísabe iyan gore añára ibáre ki hoijjum endilla óile? Thaya e, ibáre thaya e, ibáre eba hoijjum. Mane thaya e hoó de iyanor map diye. Tui añí mobile ore ikká gori de zudi giriya. Añí fub mikká muk di boiccí ebelaiya. Hoikká muk di de, fub mikká muk di boiccí. Hísabe añí zudi fub mikká muk di goijjí de gile, iyan hon dhak óibo ziya? Fuk dhak. Añár muk ikká de tala iyan fuk dhak. Iyan hon dhaka? Fosín dhak. Añár fid dhaka óilde fosín dhak. Añár den dhak ziyan asé iyan óilde doin dhak. Iyan óilde uttor dhak. Map iyan illa gori buzailam nai tuáñre. Yar fore mountain mani far, forest mani zongol, street mani rasta, park mani park, lake mani uggúa fuur ore hoó za. Sual inte handi faijjum né? Sual inor juab no faijjum, bicí lamba óibo, hétolla buli ibá eddur túrai di. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hono jinis ere video no buzótte gele fusár gorí fariban. Ar fottí ekkán jinis buzái faijjum hoódde jinis eno hono ki no online duara sombhob no. Hétolla ze hono báiyottú personally fonna foitto mone hoódde gele contact gorí fariban.